Lamsogo chini jorani news channel tini srang salo watui tem wawai tongma jorao haba nogo phai tongmani TTA ADC hapangni EM Suhel Debbarma a jorao lukurokno Hathai Kotoro thangphai khlaini rokno Lahar Patijak Nwgwi Bwthakkha te kaham hamya Cherwi Naywi koklam salaimani bisingtui Sakham Nogo Riwi Horkha asuk simia Lahar Pati mungo klaini rokno rang eba puisa rokbo chubakha yago rang puisa gri hnai khnawoi nainai di mangpliwo mangpliwo norok nai tongo jorani news